E te iwi kei Te Whanganui-ā-Tara te kaiārahi takirua i te Rōpū Torangapū Māori a Marama Fox e tatari mai ana ki te korero ki a tātou. Tēnā koe Marama. Hey, tēnā koe Scotty. Te pai hoki o te kite i a koe i te mārena i Waimārama i tērā wiki e hoa, me te pai hoki o te mātakitaki a koe e whakaatu mai ana i ō pukenga kanikani e hoa. Ka mau hoki te wehi. Ā, kia ora rawa atu ki a koe, Scotty. Āe, ko te mārena tēnā o te tau. Te mārena o te tau. Ka pai. Atu i te mārena o taku tama hei te mutunga marama nei. Ka rawe, ka rawe. Nā, kua oti he momo whakaaetanga e hoa e mahi tahi ai a Mana me te Rōpū Torangapū Māori ki te kōwhiringa pōti a tērā tau. Āe rānei ka raru tō noho tonu ki te Whare Pāremata i tēnei whakaaetanga? Ā, ehara i runga i te mea te whakaaetanga, kāore tēnā i te mea whakararu nei i ahau, ā, mai i te tau 2014 i mōhio nei au, ā, ki te kore au i wikitoria taku tūru, ka ngaro pea au i a Paremata. Mm, mm. Me te aha, tokomaha ake ngā tāngata i pōti ki te hāmua Nīkora o Mana i te kōwhiringa pōti whakamutunga i te hunga i pōti ki a koe. He aha ō hiahia mō tēnei whakaaetanga mahi tahi e kaha ake ai te pōtihia ōu e te hunga o Te Ikaroa-Rāwhiti? Oh, ko whakaae kē a Mana ā, rātou i roto i Te Ikaroa-Rāwhiti te tautoko nei i ahau. Ā, ko te hāmua tēnā i runga i tōna pukemata, ki au anō, e kī nei, āe, kei te tautoko au i a Mārama. Nā reira, kāre au i te āwangawanga mō tēnā. Pai tō waiata, e hoa. Nō reira, whakapono ana koe ka whai hua, ka whai hua koe i tēnei whakaaetanga mahi tahi nei i waenganui i a Mana me koutou o te Rōpū Torangapū Māori? Ko, āe he hua kai roto, ā, mō te Māori. Ā, mehemea ka, ka wehe, ā, te pōtitanga o te Māori i roto i ngā, nā rohe Māori, ā, ka ngaro anō ngā tūru me ō rātou mana motuhake, ā, ki ngā rōpū kē atu e, e here tonu nei, ā, ki te panekoti o te Pākehā i roto i ō rātou nā pāti. Nā reira, ā, he hua kai roto. Heoi anō, kai te mōhio au, ki te kore au i wikitoria, wikitoria taku tūru, ka ngaro kē tēnei i te paremata. Nā reira, koutou e mātakitaki mai ana, me pōti. Tēnā koe. Nā, hei āhea koutou o te Rōpū Torangapū Māori whakaingoa mai ai i te hunga ka tū mā koutou, arā, ki ngā tūru pēnei i a Hauraki, Waikato, Tāmaki Makaurau, Te Tai Tonga, hei āhea mātou te motu mōhio ai ki ngā māngai mō koutou ki ērā tūru? Oh hika mā, ko koira te pātai nui, Scotty, ki, ki te whenua katoa. I runga i te aha? Well, i runga i te mea kai te hiahia te iwi ki te tiro atu ki te Pāti Māori me ō rātou māngai. Koira i te pātai, koinei te pātai kei runga i te ngutu o te katoa. Heoi anō, he whakaritenga ki tēnā, ki tēnā o ngā rohe, anō nā rātou kei te tū, tērā pea he mahi kē tā rātou, Nā reira, kei te āta tiro atu ki ia rohe, ā, te wā pai mō te rohe. I mua i te Kirihimete? Ka mōhio te motu i mua i te Kirihimete? Ā, mō ngā rohe e rua, karekau. Te āhua nei e mahi tahi ana, e hoa, i kōrero au ki mō te tūru o Te Taitonga, te āhua nei e mahi tahi ana a Reipa me ngā kākāriki i roto i taua tūru o Te Taitonga, inā koa, Kua uru a Metiria Tūrei ki taua whakataetae, mei kore ka riro ia, ā, i a ia te tini o ngā pōti ā-pāti me kī. Kei te māharahara koe ki tērā kaupapa mahi tahi waenganui i ērā rōpū e rua, a Reipa me ngā Kākāriki? Oh, well, te mea kua kite atu mātou, a tātou, ā, kei te tango pōti rātou i a rātou anō. Ā, kāre rātou i te tango i ō rātou pōti mai i te Pāti Nahinara. Nā reira, ā, kei te Ahako tō rātou hononga, ā, kei te whaiwhai ō rātou, ā, ō rātou kai pōti i, i ngā pāti e rua nei. Nā reira, me pēhea rātou te tango i ngā pōtitanga mai tētahi atu rōpū? Ki, ki a au nei, ā, ahako te kōrero ā-kanohi nei, ahako te kōrero ā-waha nei, ā, he mea patu te wairua o te pāti, o ngā mema Māori o te Pāti Reipa, anō nā, ā, kāre rātou e haere ki te kōrero ki tā Rino, ā, kei te tū, ā, te, te māngai, ā, te, ā, te leader o te, o te Pāti Kākāriki i roto i tana tūru, hika mā, ā, me āhea rātou ka ako Ki te hiahia rātou te tū i runga i tō rātou mana motuhake, me haere katoa mai ki te Pāti Māori. Nā, Rā nui ki te rua o te Whare Pāremata āpōpō, arā, ka pānuitia ngā whakataunga a Taranaki iwi, Ngā Ruahine me Te Āti Awa, he mea whakatārewa hoki ēnei whakataunga. Ō whakaaro i ērā iwi e whakatata atu nei ki te rā nui mō rātou āpōpō? Ā, wā roa kua tatari nei ēnei rōpū kia tae ki tēnei wā. Ā, ehara i te mea i ngā 3 tau kua hipa atu, i ngā 30 tau kia hipa atu. Engari anō mō te 150, 75 tau rātou e tatari ana mō tēnei rangi. Koira te taki pukeriri katoa hau i tērā wā, ā, i te tinihanga o tō rātou whakaaetanga a te Pāti Aotearoa Tuatahi, ā, nā reira, ā, ko hōhā au i taua wā, āpōpō, hei aha tēnā, kua tae te wā tautoko nei. Mārama, tēnā koe i tō whakawātea mai i a koe ki te karere i tēnei ahiahi e mihi nui ana mātou ki a koe. Te pai hoki ō kōrero nō reira e te māraikura, kia ora rā. Tēnā koe. Kia ora Scotty.